masa in ah Zomite i damkim tek hia? Kum thak thupha mimal kim khat ciat tungah a thakin hong tung ta hen. Kei ka min Kap Za Khup, Khuppi hi. Tulaitakin ah Zomi Association of Malaysia, ZAM ah President ka sep laitak hi. Kei ka min Cin Piang hi. Tulaitakin ah ZRC, Zomi Refugee Committee ah Coordinator panmun ka sep laitak ahi hi. Tuni kong tangko ding uh thu pen Malaysia om Zomi bup mimal kim min kaihkhopna neih ding vai tawh kisai in ah UNHCR panin ah sawlna le ngetna hong neihna uh tawh kizui in ah tuni in ah hih bangin ah Malaysia om Zomi kipawlna ahi ZAM le ZRC pangkhawm in ah semkhawm ding in ah mimal phazah Malaysia gam sungah om Zomi khempeuh khat zong pelem lo le a kihel kha lo cih bangte a om kha khelh loh nading in ah tuni in ah hih bangin ZAM le ZRC kipawlkhawm in ah na kisemkhawm ding, mimal mi phazah min kaihkhopna neikhawm ding geelna hong tangko ding ka hih man un ah tua min kaihkhopna sungah sep le bawl zia ding, vaipuak zia ding khempeuh a kicing in ah Sia Piang ZRC Coordinator in ah gencianna hong nei ding hi. A beisa hunin hih bangin min kaihkhopna a kineih simin mi khat ii min mun nih mun thum pan hong lut in ah a kithuap khawng om in ah, tua lo in ah a kihel kha lo zong om kawikawi thei zel ahih manin ah hih danin mun khat panin ah sepkhopna a kigel ahi hi. Hih sungah kua teng in fill up ding hiam i cih leh Malaysia a om Zomi bup a neu pen pan a lian pen in ah i minte i khum nadingin ah hong zasak ing. Hih min khumna sungah bangteng kihel ding hiam cih leh i min, numei pasal, i kum zah, UN ciaptehna a ngah khin ahi zongin a ngah nai lo, ahih kei leh a ngah ngeisa a a ngah lo a om leh zong tuate zong a kiciantakin ah gelh ding hi hang. Tua bek hi lo in ah veng makai, khua makai ahih kei leh pawlpi siaten zong hehpihna tawh a fill up thei lo, a siam lo a om zenzen a leh zong nong na huhsak nading un ah hong zasak nuam ing. Hih i form pen January kha 31 ni a kipanin ah a linkte ZAM Facebook page le ZRC Facebook page te panin ah ki-en thei, kila thei ding hi. UNHCR panin ah geelna le vaihawmna hih mah bangin ah, a kisam le a kul bangin ah a theite na thei lote panpih in ah huh in, siate na i pawlpi mite vengkim vengpamate huh in ah, khua makai, khua hausate hitaleh veng makai tengin zong i veng sung, i khuapihte sungah a thei lote khat le nih a om khak zenzen le i hih zawhzah in i om omna panin ah i pankhop nadingin ah a thakin ah khatvei hong gen pha nuam lai ung. Nakpi takin a lungdam i hihna bangkim khempeuh ah Zomite Topa in ah hong tonpih tawntung henla, hong makaih in i kipumkhat semsemna hong suah nading Topa in mimal kim khat ciat hong ompih ciat ta hen. Lungdam. Amen. Topa thupha.